Le vilain petit canard. Un jour, une canne couvait ses œufs quand, un à un, ses petits brisèrent leur coquille. Mais le dernier œuf, le plus gros, ne se cassait pas. Bien plus tard, il se fendit enfin. Surprise, un canitan gris et plus grand en sortit. Maman Canne, étonnée, voulut vérifier s'il savait nager. En route pour la mare. À leur passage, les autres animaux de la ferme furent bien surpris. Plouf, oui, l'étrange petit dernier, qui n'était pas très aimé de ses frères, savait nager. Ses frères, jaloux, ne cessaient de l'insulter, le pousser et le mordre. Aussi décida-t-il de s'installer seul dans un grand marécage. Un jour, des détonations se firent entendre. Puis, tout à coup, un gros chien aux dents acérées lui courut après. L'ayant rattrapé, le chien l'observa et s'en alla. Mais laideur déplaît même au chien, se dit-il triste. Il marcha longuement, sans but. L'hiver arriva. Certains animaux eurent pitié de cet être si seul. Que va-t-il donc devenir? Le vilain petit canard poursuivait son chemin jusqu'une maison dans le jardin. Il vit un tas de bois où il se réfugia. Le lendemain, il fut réveillé par des aboiements. La neige tombait encore. Elle leva les yeux et vit une vieille femme. La bonne dame le recueillit. C'est ainsi que le vilain petit canard resta dans cette chaleureuse maison, où on lui donna à manger, à boire, ainsi qu'un endroit bien deuillé pour dormir. Elle était aimée de tous, sauf du chat qui se montrait bien désagréable. Le printemps arriva. Elle reprit sa route. Un jour, elle atteignit un lac. De majestueux oiseaux blonds aux longues cous et aux grands ailes y atterrirent. Quand il vit son reflet dans l'eau, quelle surprise! Il était comme eux, un magnifique scène. C'est ainsi qu'il se fit des amis et trouva une famille. Les animaux de la ferme, qui le voyaient voler, s'exclamaient. Oh, regardez ce nouveau scène, c'est le plus beau de tous. Quel bonheur pour l'ancien vilain petit canard.